Napalaos ti panagyawan dagiti residente iti sitio Bucarot iti Iliti Adams, Ilocos Norte gapu ti personal a panagbisita ti grupo ni Congresswoman Ria Fariñas ken dati a Congressman Rodolfo Fariñas ken dagiti dadumapay a miyembro ti pamilya. Uray adayo kano ngamin ti lugar ket inkalikagom dati napan nakisarsarita anang ipakaamuan dagiti tarigagay da para iti pagsayaatan ti Adams. Nupay narigat ti dalan, inkarigatan dati napan ken imyandapay iti maysa arabii. Daytoy kano ti pakakitaan, anapudno ti inda pa nagserbi. Daytoy iti pakabuklan ti Bucarot Adventure tirang ay iti amin team. Para iti balitang Ilocos Online, Joanne Agustin.